Manu wangsimba bu, manu yomba, shaoshan nyipalan. Wangpa woyanga chingshao wanglamlam palan. Tuju shingaman palan. Anyene man pai special guest, achu muso, nya, ujisi. Tauke hipak kamai, aina mai chine, kaung bari minyong pa. Ada ko, long app yang pai me, tau hall da la yang atai ma tu ki cholak. Okay, atau long app pai ba. Man pai, mainok niyom ba. Luko kembu, ada ke yalak chine, awang ne, ida hipak pa. Ba, hatüo long, yongpu kaiya, nang ngohpu teman mikshao me liya. Hüyange teman mongjang hatüo taitüoyange, hipak üshei me nang te minyong phayange, Youngwan ma Kahwang yelakpa ngoh jong tailak jingne she, nang mepu moiman yupu ne she, Youngwan ma Kahwang hatüo long yong tamnang. Tüokhei yan wangdang Kahwang opa, nang yelakpa ompa, hüyange nange moiman tamhao she, Jesu me yoppoi, yang me tawa she opa nang mo. Amen. Guru, Tatlong Sok Konyak, Village Council Chairman Tuhu, on 30 December 2023, koa, anap angapa wangpa palo, youth, 25 Silver Jubilee, long yongpa, dap, tamnang ha wang dinna.